Nyob zoo na yom, nyob zoo rau txhua leej txhua tus yom. Kuv thov hais txog ntawm kuv tus kheej me ntsis yom, kuv lub npe hu ua Koob Meej Yaj, kuv nyob teb chaws Nyab Laj na yom. Kuv kuj zoo siab tshaj plaws rau qhov hais tias ntawm Tshuav Koj channel yom, nws tau muaj ib txoj kev lom zem tias sib tw hu nkauj ntawm peb cov tub ntxhais hluas na yom. Ces kuv kuj zoo siab rau qhov tias kuv yog tus zeej thib ib, kuv kuj muaj moo tshaj plaws. Cov tib neeg pab nyiam kuv txoj nkauj thiab es kuv kuj muaj moo hais tias kuv yog tus zeej thib ib txoj kev sib tw hu nkauj. Nqe lus thib ib no kuv thov ua tsaug yom, nqe lus thib ib kuv thov ua tsaug rau ntawm tus tswv Tshuav Koj channel yom. Koj tseem muab koj lub sij hawm thiab koj tseem muab tawm ib txoj kev lom zem rau peb sawv daws, rau peb txhua leej txhua tus cov tub ntxhais hu nkauj yom, thiab tau tuaj koom kev lom zem sib tw hu nkauj rau koj lub sij hawm no thiab yom, ua tsaug ntau ntau rau koj thiab na yom. Nqe lus thib ob kuv thov ua tsaug ntau, thov ua tsaug ntau rau cov tib neeg pab nyiam kuv txoj nkauj yom, pab share thiab pab saib kuv txoj nkauj ntau ntau kom kuv thiaj muaj moo hais tias, thiaj li muaj moo hais tias kuv yog tus zeej thib ib rau txoj kev sib tw hu nkauj zaum no yom. Thov ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus na yom. Nqe lus thib peb ne yom, yog hais tias nej leej twg tau pom kuv txoj nkauj hauv Tshuav Koj channel, nej hais tias nej nyiam kuv lub suab, nej tias nej xav txhawb nqa kuv los nej xav tau kuv los hu nkauj rau nej sawv daws mloog thiab ntawd yom, ces kuv tus Facebook hais tias Koob Meej Yaj, ho kuv kuj muaj tshooj YouTube, muaj tshooj YouTube yom, kuv kuj tso kuv tej cov nkauj, kuj tso tej cov movie yom, kuv ua, kuv tshooj YouTube kuj muaj lub npe hais tias Koob Meej Yaj channel na yom. Ho kuv tus npawb ua ev, kuv tus npawb xov tooj ces kuv kuj muab tso ntawm saum kuv tus Face Koob Meej Yaj na yom. Yog tias nej leej twg ho nyiam kuv lub suab los nej xav txhawb nqa kuv los kuv yeej ua tsaug ntau. Nej tiv tas laib ntawm kuv tus npawb ua ev kuv tso saum kuv tus Face yom, thiab los yog nej sau ntawv tuaj rau kuv tus Face Koob Meej Yaj los yeej laib, nej ua tsaug ntau sawv daws na yom. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau tus tswv Tshuav Koj channel, ua tsaug ntau cov tib neeg pab nyiam kuv txoj nkauj, pab txhawb nqa kuv, pab share rau kuv na yom. Ua tsaug ntau txhua leej txhua tus nej tau siv nej lub sij hawm los koom peb txoj kev lom zem sib tw hu nkauj tam sim no ntawm Tshuav Koj channel thiab na yom. Tsis tas ntawm kuv xwb los txhua txhua leej txhua tus peb cov tub ntxhais hu nkauj tau los koom kev lom zem sib tw zaum no yom. Thov ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws txhua leej txhua tus nej siv nej lub sij hawm los pab txhawb nqa peb, pab mloog peb cov nkauj thiab pab txhawb yom, pab txhawb peb tus tswv Tshuav Koj channel zaum no na yom. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua na. Koj niaj hnub tuaj raws luag teb, los tseem sau ntawv.